värsked nüüd laupäev, 9. detsember ja meil on vaja minna teha suurem shopping tiir, sellepärast, et homme tulevad homme. Täna tulevad külalised. Poodides on lihtsalt mega hulluma ja mul on nii hea meel, et ma tegin enamus oma shoppingu ära. Enne detsembri kuud, sellepärast, et praegu on nii palju rahvast. Ma ei saa aru, kus on kõik tulevad järsku. Mul on nii meeldib, et inimesed ei viitsi oma asju, see kiiksutada. Sellepärast, et seal on mega järjekord. Ja siin on tühjus. Upidumupupup. Okei, ma olen päris rahul, asja hakkab juba tasapisi ilmetetma. Ma käisin just poes, et künle jalgu soetada. Ja kuna ma suutsin rahakoti maha jätta, siis Märt tuli enneks päästis mu välja, sest oli just jõukast olemas nagu nii. Aga jah, laud näeb sukkane välja tasapisi juba. Aga nüüd on mul vaja kiirelt teha söögiasid valmis ja eilne vlog ära editida. Ja ma olen ikka tähetikudis. Jumala, ta on nii nüüd, ma olen nii rahul nendega. Esimene külaline on kohal, Lonni! Ta tuli appi ilusesti asja tegema, nii et ta tegi juba ilusesti juurviljad valmis, mis lähevad kohe ahju. Liha juba on ahjus, kala ootab ka ahjuminekud. Salatid on valmis, Märt lõikus ilusti toonesalati ja eile tegi tegelikult ka kartulisalati. Nii et... When it's Christmas time, I light up a fire, gather friends and family. Kõhud on täis, nüüd on aeg. Ära siis mõnita mind, siis ma ei filmisin. Ühesõnaga, kõhud on täis, mis tähendab, et on aeg natukene mängida. Valitud mänguks osutus alguses Uno. Ma sain hakkama sellega, see kaamera filmib nüüd. Igatahes, meil on siis Kairi juures jõulupidu nüüd. Ma teen väikse takeoverit, tegelikult ma ei taha väga kõvasti rääkida. Mis sa tulid siia tegema nüüd? Salainfo. Et Kairi on minu lemmik vlogmassi tegija see aasta. Ja mul on nii hea meel, et ta teeb eesti keeles videosid. Ja mul on nii hea meel, et te kõik vaatate. Ja pange raudselt like praegu sellele, kui te seda vaatate, sest et see tähendab talle palju ja see tähendab mulle palju. Aitäh, aitäh, aitäh. Ma tegelikult olin siia tuppa nagu üksinde rääkima ja siis mingi Artur lihtsalt tuleb labab sinna. Kui tahate fun facti, siis Kairi ei söö kookost. Fun fact of the day. Kairi peab nüüd seda kõike siin monteerima ka. Siin on üks minut mingit mõtetud loba. Ja osub põtukad ära teile. Täpselt nii palju te saitegi. Aga olge tublid ja näete varsti Kairit siis sõnaga. Tšau! On aeg magustoiduks ja... Banana bread hakkab valmis saa. Nii, mina olen number 7, kes saab valida. Ma arvan, et see on suhteliselt hea. Sellepärast, et ma juba näen, mis kõik lahti on. Sul on peast viimane juba. Jah, mis tähendab, et ma näen juba kõik ära, mis nagu toimub. Ja ma saan valida täpselt selle asja, mida ma tahan. Artur, kes selle pakkis? Mina. Ma arvan, et see on musle. Oh my god! Aga see pilt on awesome. Siis Märt on number 2 ja ta otsustas. Harri kingit sara morostada. Tee lihtsalt laadi ka maad. On taskulampe vaata otsa. See on väga praktiline. Mine ära, kui ere! Mulle meeldib see rohkem. Ma lähen selle ordeniga. Mulle meeldib üllatused. Nii nunnu vaata. Mis te arvate, kas need on ideaalne kingitus Arturile või jah? Jaa, need on küll. Jaa, minu korda. Jaa, Karoliina juba varastab ära. Aga minu korda. No! Aitäh! Thank God! Kuru, kingist ilma. Ühesõnaga, mina olen viimane, mis tähendab seda, et mul oli kõige parem number üldse. Ma võin valida, kas selle viimase pakki, mis siin on. Või siis varastada ära Harri taskulambi. Sa ei saa kaks korda varastada mul. Või siis Lonni Jungle Speedi. Või siis mega nunnu kingipakikese, mis korra sai. Või siis sokid. Või siis, mis sul oli? Shit happens mängu. Kairi, mis see tipus? Või siis... See, kes Arturi särgi vahe. Või siis pusle. Või siis... Kimmi. Päriselt vähe. Kimmi. This is mine! Fun intended! Jõuluvan on käinud ja tundub, et kõik on õnnelikud. Nüüd on aeg koogi jaoks ka. Banaanabreed sai valmis. Nii et banaanabreed läheb koos jäätisega, sest nüüd kõigile. Kairil on kingitus. Mis ma tegema meil? Papa, tagolpidi. Ei oska.
luuletust lugeda. Siis sa õpid see nii kaua, kuni sa saad kingi lakida. Kairi, see on lihtne. Just go for it. Ja siis näeme homme siin samas Ida-Tallinna haiglas. Aga spagaati? Selle ma võin ära teha, see on hea lihtne. Aga sa tõu sisse, siis ka pakume ära. Tada! Aitäh! Ma tunnen, et see on midagi väga hea. See on miimi vabrikus. Eks siis järgmised viis vlogmasid jäävad vahele, sellepärast, et ma istun vannis ja mõnunan. Aitäh, väga võikult! Tahad proovida või? Tahad proovida? Juh, proovime. Ups, joo! Okei, mängime Sea of Shitty. Ei, mis see oli? Shitty people? Ei, shit. Midagi? Shit happens! Shit happens! Shit happens! Sea of shit! Alustame seda! Kell on 2:30. Me saime lõpuks kõik koristatud. Nüüd on aeg magama ära minna. Mega vess on peal, aga nii tore õhtu oli. Mul on nii vedanud sõpradega. Täiesti uskumatu. Ma loodan, et teil oli ka hästi tore laupäev ja ma loodan, et sellest videost tuli midagi kokku, sellepärast, et see kaamera käis väga hooti kätte. Aga kui video meeldis, siis peal püsti ja näeme juba homme.